Horas madi hita saluhukna, adorak somar saur hita dohot hatani tu hata, jumulu mahita martangiang. Dame ni batana sumurung sian saluhukna roha, ima na mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus tu hatai. Amin. Doka sapor siaon di bagasan tu hatta Yesus, hatani tu hatta naga betur jamita minggu tu hita di bagasa tikion, tarsurak do di Lukas 12 ayat 40 sia sahat tu 50 tolu. Tapi tihu majo hatani turpuki di bagasan rohat tabe songonom ma didok. Narodo au madanggurhon api tu tanoon, dihasi holi nasarohaku do anggiat harugalak nian. Alai didihonotto do tuau paridion, jala macai bobos do rohaku, salilek sotulus dopei. Nadiri porohamuna do nalaho mangaleho dame yau tu atas tanoon ubahen naro, datung hudok ma dihamu panirangot do tahe. Ai olak niomma maralo 5 halak na disada jabu, na tolu maralohon na 2, jala na 2 maralohon na tolu. Maralo ma ama tu anakna, anak itu amana, ina tu boruna, borui tu inana, sima tu boru tu paromainna, paromaini tu na boruna. Ima sahakna. Donga sa porsiaon, digobar hodo haroroni Yesus tu portibion, songon na madanggurhon api tu tanoon. Ahado naneng dohonon nii. Molo tauji padumuhon paddohanon tu paddohan ni Yesus adorang soturpukon ima taringo tu upama anak somang na sumangulahon lomoni rohani dukna gabe licing-licing manang uhum do di jalo anak somangisien iduk manang siat tuanna aladang dipake anak somangi partikiani lahu mangulahon parsuruon ni idukna. Songun nabui teida di ayat 40 itu sahat tu paplalu adorak sutut pukon. Dungi pe asa dihatahun Yesus padohan na diturpukon. Jadi mulu tapadomu padohan ni Yesus na madanggurhon api tu upama anak somang na sohaposani gabe boto otama ia api nanidok ni Yesus diturpukon, ima manggobarhon uhum, nalaho si debon na mose tuakka na manulak Tuhani, doho tuakka na sumarsitutu, mangulahon lomoni rohani Tuhani. Jala hasasaut nii, didok Yesus do di bagasa turpukon, dihasi holi nasarohaku do anggiat harugalak nian. Lapatanna dihirim do anggiat pitormasan nian panguhumioni. Ainung ngatarimas debata mida hadusaun ni hita zolma. Alai nak petarimas ibana ikko bonom dope tuhatta Yesus. Manaon parukilon nama ceborat ima tersilang di dolok Golgata lahu manubus dosa ni hita zolma. Ido nanidokna di ayat 50. Didihonotod do tuau paridion, jala macai bobos do rohaku saliling sotulus dopei. Jala molo tapahobbar tu Markus 10 ayat 30 lalu, disi didok Yesus do tuakka sisian nai. Tuk tarinu pamuma si inumoki, tuk tar paridihamuma paridion si paridioki. Siani lam takas mata boto, ia paridion nanidok ni Yesus di bagasa turpukon, ima na martudu-tudu tu si taononna di hau pinor silangi. Jala songon Yesus na mangadopi si taononi, lau songoni do muse boy adopan niaka na mangihutot Tuhani. Alani, laos disosohon Yesus do, tuaka na mangihuton ibana, asa dituhuk ma silang na tu ibanay, dihutom ma Yesus. Artina, dituntut do persitutuo tuakka na mangihuton Yesusi. Dak sukup holan identitas mangihuton Yesus. Alai ikko saduk nguluna mersitutu mangihuton pangajarion do sude ngolu ni Yesusi.
Alai laos di persitutuon na mangihuton Jesusi mamuse, boy masa mapanirangon, manang pemisahan di tonga-tonga niya kaparsauran, termasuk di tonga-tonga ni keluarga. Ido uban na tabigin aking dido Jesus di bagasa trupukon. Nadiri porohamu na do, nalaw mangaliho dame au tu atas tanoon ubahen naro, datung udok ma dihamu panirangon do tahe. Ima na di ayat 50 sadai. Memang sepintas, suku-suku do mungkin rohata, buasa songon ni padohan ni Jesusi. Na solomodo rohani Jesus nuaeng di bagasar dame portibion, hape songon nang tahapor siay, jala songon nak somal tabigi, sian panidangion ni Bibil tai, si buat dame do yang gu Jesus tu portibion. Hape di turpukod di dok, datung panirangon do tahe. Dong asa porsiaon, ati pesongoni padohan ni Jesus di turpukon. Terkesan hirana suma buat dame, hirana supasedahon. Alahi lau menegaskan dampak ni haroro ni Jesus itu portibion. Ala di haroro nai, manang di kehadiran ni Jesus tu portibion, dakpit tersudi halak porsea. Manang dakpit tersudi majakon Jesus di bagasang guluna. Jala dampakna, boido gabi terjadi aka pertentangan. Terjadi aka paraloa di tonga-tonga ni parsauran. Isarana songo di tonga-tonga ni keluarga. Alai yang go haroro ni Jesus tutu si tutudo mabuat dame di ngulu ni akana marsitutu mangihuton ibana. Dong asa porsiaon, asa dampak ni kehadiran ni Jesus ido lumobi di ngulu ni akka na marsitutu mangihuton ibana. Sipata ikum mengadopi akka paraloan sian humaliangna. Lumobi sian akka horong ni namanulak Jesusi. Isarana di tonga-tonga ni keluarga, songon natabigin aking diturpukon di ayat 52 1 di dok, ay olak nyom mamaralo 5 halak na disadajabu. Na tulu maralohon na 2, jala na 2 maralohon na tulu. Maralo ama tu anakna, anak itu amana, ina tu buruna, buru itu inana, sima tu buru tu paromenna, paromeni tu naburuna. Ima gobaran ni konsekuensi ni namarsitutu mangihutot Tuhani. Bui doi gabi makorhon ketidakharmonisan di tonga-tonga ni namar keluarga. Masa maparaloan antara natoras tu yanakon doho tuaka sisolho na asing. Jadi songo Jesus na hinasuguhon manang na dibenci akka nasumajakon iba na ujui. Laos songoni dotong konsekuensi na bui adupan niak kana marsitutu mangihuton Tuhan Yesusi di partikiat sinuaingon. Bui do ala Jesus dihaporsiai jala dihuton ibana, alai gabi dihasugon keluarga na ibana. Manang gabi dipapulik sisolhok na ibana. Bui dotong ala ni biar ni sasahala mila di bata, danguli bana neko-neko, manang danguli bana korupsi di perkerijuan na. Alai gabi sisugo do ibana diak kadongan na asing. Dungi di na asing muse, bui dotong masa, denggado niya karir na di katorna. Disiplin jala bertanggung jawab do ibana mula-ulaon. Pero paning ulaw na pinasaha ni atasan na, selalu denggado hasilna. Jala las rohani atasanna. Alai ala diboto ibana halak Kristen, say di pamaul-maul ma naik jabatanna. Atik pesasitong na, natik kina, jala layak do ibana ikon naik jabatan. Di tonga-tonga ni keluarga petong do sifata bui tubuh akka paraloan, antar amatai doh inatai bahkan dohot anak konda sendiri, alani namar situtu mangihutot Tuhani. Adong do berita mardonga puda songonon. Disadatiki di topok perhaladu masada keluarga naung jarang rotu permingguan.
disukum ma bahasa songoni. Dung dia lusi keluargai alasanna, dungi didok amatta perjabui mamuse tu perhaladui. Imadah nunga pola luja hamu perhaladu nami rotu bagas namion. Pos marohamuna merminggu pehami muse. Pos marohani perhaladui permisi mana sida mulak. Dawok ma ari mingguna. Burju marohani amattai menugihon inattai lahu merminggu. Argado bainota haroro ni perhaladu sinatwari sada tu bagas tahun. Beta merminggu majo hita. Ninna matu inattai. Alai pittor dido inattai ma. Gudang do petiki. Dagi kosonare tu gereja. Minggu naro, bulan naro, gudang do pe waktu. Nunga liling dak kiabe tabuan dana ko rekreasi. Merdelani majo hita. Songonima dido inattai ro paning. Sai diusahon amattai do niam mangilik asara merminggu majo. Alai dangulu inattai. Balik sa gabe dido inattai do mardonga suara nagugu. Pilih masonari asa huboto. Tu gereja doho manang mabuan dana ko rekreasi. Gabe bingung sendiri ma amattai. Isi do ulu aku ni narohana. Mulu perhaladui do hului. Ulu ma gabe merbada hami doho ripekon. Mulu rekreasi do gudang do peniat tikilibur ni parsikola ni narohana. Saya marhusari ma amattai di bagas rohana. Hu bingung. Songoni mabarita mardonga podai. Buido gabe patubu perbedaan manang perselisihan. Alani nanaing merminggu. Manang alani nanaing mengulahon persuruan ni Tuhani. Jala mulu sobarani mengadopi konsekuensina. Baulu ma gabe bingung sendiri songon amattai. Perselisihan tidak jarang terjadi di tengah-tengah keluarga. Kedamaian dan keteduhan digantikan dengan amarah, kebencian dan egoisme. Namun meskipun itu boleh terjadi, firman Tuhan saat ini memanggil kita agar tetap mengutamakan Tuhan di atas segalanya. Tetapi pengutamaan kita kepada Tuhan bukan mau mengatakan kita tidak perlu lagi memperhatikan dan memperdulikan keluarga dan juga orang lain. Bukan. Justru pengutamaan kita kepada Tuhan akan dibuktikan dan diuji melalui hidup dalam kasih kepada sesama kita. Buidu teida songo disada Yohanes 4 ayat 2. Orang yang mengutamakan mengasihi Tuhan pasti akan memelihara persekutuannya dengan Tuhan. Pasti juga akan mengasihi keluarganya dan juga sesamanya yang lain. Tetapi orang yang mengutamakan mengasihi sesamanya belum tentu mengasihi Tuhan Allahnya. Oleh karena itulah, mengasihi Tuhan harus menjadi prioritas di atas segala kasih yang ada dan orang-orang yang demikianlah yang layak bagi Tuhan. Donga sa porsyaon, alani i AHP akibat manang konsekuensi naikun adupatta, alani persitutuota mengihutot Tuhani. Manang alani kesungguhatta mengului Tuhani. Ingok ma, nunga di paradi Tuhatta Yesus tupal hanguluan nama notongi nagabe cabarta. Alai tuakka na somarsitutu, doho na manulak Yesusi di bagas nguluna. Api na soramit topi mamuse nagabe uhum si jalo onna. Nuaeng dia do pilitotta. Molo neng jupangan hanguluan na siya Tuhani do hita. Marsitutu mahita mangihutot Tuhani. Amin. Martanyang mahita. Moliate mali Tuhan di hatam na kubegi hami. Saya dongani jala pergugui mahami. Asa totong marsitutu hami mangihutoko saliling di ngulu nami. Di bagasan Yesus Kristus martangyak kami. Amin.